Inganzi Sithembu season 3 Bethunana. How did we get here? Unomtiri kaloku sana everywhere uMpumelela eya khona uthi li-social media. Ngizokwakha nalo li-social media. Understand? Siyavuka sisiwa sobayi-2 ngumy ride or drive lowana. Iyawundidayivela should I fall. Yaqonda she will catch me. Into endifuna uzibuza yona kuqala, Mpumelelo njengoba uTirelo eli-social lakho, ingaba wena uyi-social lakhe na wena? Are you her social okanye nguye yedwa i-social kule mpi? Because kaloku kwa indlela abantu abasideskrayibha ngalo uba singoontontontontonto ezimpilweni zethu, be careful. Once umntu athi uli-social lakhe it means that nongena niphume ezimpini. Impi yomjolo. Guys, ndithi noba kokwenu kuthiwa imbokodo eli khaya ke lo. No. Into abazokugowisa yona for uba upruve le nto le role bakukhethele yona bazokupruvisa kwabona. Uyimbokodo eli khaya sisithembele ngawe akekho wena uligqeba elibanzi kweli khaya wonke umntu uthembele. No. Uyowuthwala abantu kuyode kuyoklowuzwa ungekho mntu ukuthwele because nantso mna into yam. Once abantu bafuna ukuthi uyi-rock yale family ke laa nto, uyi-rock uyi-glue, bona bayintoni? Aba bantu badeskrayibha wena. Ikhona enye indawo endandikhe ndasebenza kuyo kwathiwa ndiyigusha. Yeah guys, into endandiyigowa phayana kulaa workplace kwakusa ndiyigusha kuyo. Hayi. So Tirelo, be careful ke nono. Once kuthiwa uli-social, lo mntu udeskrayibha wena, yena uyintoni kuwe? You understand? Once kuthiwa uyi-rock yekhaya, bayintoni bona kuwe? Kutheni wena wedwa uzo-ekspektha uba ube lilitye ezinye izinto zibuhlungu bazokugqithisa kuzo? So ezaa zinto sana, mna I do think we need to be careful because ngoku how come xa uTirelo eqalisa ufumana i-voice yakhe yozi-ekspresa ngezinto angazithandiyo uMpumelelo azenzayo, ngoku libhubesi all of a sudden ngoku. So she was only i-social when she did everything to please him, when she did not question ii-shenanigans zakhe ebeli-social. Now that she's expressing herself, emxelela into yobana undophule intliziyo ke ngale last number le yoba mna ndifayinde out through ifowuni, nalapho mna ndizidlalela udetective efowunini yakho, ndifayinde out into yobana ulungiselela uyolobola kum uthe cwaka. Mna undisokolisa ngemali yomntwana, ndifuna sise umntwana ekrishi. Hayi, kanti uyazazi wena uba ubhizi uhlanganisa imali eyovela kumntu odibene naye izolo. So uTirelo ndiyabona ke uphenduke ibhubezi just because ngoku she's found her voice and uzixelela into yobana if into iyakhalisa and iyathethisa, I will do both. Ndizawuthetha and ndizowukhala. Xa imeva lihlaba ndizawuthi shu. Xa amateki eshisa ndizawukhala nakhona ndithi amateki omjolo ayashisa. Imeva eli kuthiwa ngumjolo liyahlaba sana. Inzima le ndlela kuthiwa ngumjolo, inameva iyahlaba kodwa sisahlala kuyo. So siyabona ke uTiri noMpumelelo bakwihotele, very cute setup. uMpumelelo ufuna usaprayiza uTirelo. uTirelo akayazi yena ucinga uba bazawuthetha ezabo ezidla umzi. Kanti uMpumelelo ufuna uintrodyuswe amahle to uTirelo qha qoba. Uyambona uMpumelelo nalapha ebusweni uba uqonda uba hayi mawethu uzobe undixoxisa ngale nto inye ngoku. Ufayinda uthile ke mos because akho nto ubuyifuna efowunini yam. Ufayinda uthile wafeyinta wavuka waphinda wavuka, masigqithe ke apho. But uTirelo ke nisamtya, you understand, and uzawufuna ukuzi-ekspresa. But uMpumelelo andimazi noba akamthathi serious na uTirelo.
But ke at least ke kuyo yonke loo nto ucelile uxolo uthe xolo mama. Ndiyabona Mpumelelo inoba unayo i-soft spot ke kodwa for uTiri ne. I do think so. Nangona ke esenza izinto eziphume ecaleni but unayo i-soft spot ethile because uyathoba man. Ebethobekile gqegqetha izolo. Ebenganyuki tu umntu akabayo intlamba. Umntu ezinyukele intlamba inguTirelo, uMpumelelo ethobile. Anyway, kuyo yonke ke le nto yabo yoxoxisana okanye uTirelo exoxisa uMpumelelo, then uMpumelelo is like, ayi, ndifuna usela amanzi, uyazolisa. Ndifuna ubethwa ngumoya. Kanti ufuna umphathela uAmahle. Aphume ayolanda uAmahle phandle aze naye athi uTirelo, bendiqondile ke sana. And mna ndanditshilo kuwe ndathi andifuni andintrodyuse kwamantombi akhe. So noba uTirelo akasafuni into ezomthethisa gqithi. uAmahle afikelele kuloo tension ke mabethuna. uTirelo abeqonda uba andizopritenda mna. Ziyashisa izinto apha. Welcome to the fire ke nono. uTirelo was not too welcoming. But ke uAmahle afike ke ahlale phayana avale umlomo wakhe angazithethi ezingamfuniyo. Uphawule only kwi-diary session into yobana because uTirelo khange ayeke uthetha mabethuna noziexpressa nothi wena ubunowuthini xa bekunowuthi. Hayi uthule ke uAmahle. uAmahle uphawule kwi-diary session into yobana umntu uthetha gqithi, uthethisa umntu ongutata gqithi kuye kuthiwa libhubezi. Ndithi ngaphakathi Amahle, wait your turn ke nono. Because ne-predecessor lo ebephambi konomtiritiri naye uthe wothetha wova shoo wabizwa ngamagama. Ngoku ebethule bethandwa before uTirelo. Igama lomntu hayi andifuni ube ndimfaka kwelaa nto akasekho lapha ngoku usisi, ndifuna umhlonipha. Ngoku ebethule bethandwa uthe woqalisa uthetha uba andithi le nto uyenzayo amateki ayashisa imeva liyahlaba kwathiwa uyintontoni wabizwa amagama. Ngoku uTirelo naye uzibhaqa ekwezaa zihlangu bezinxitywe ngulo ebephambi kwakhe. Uyaunderstand? NoAmahle ke ubona uTirelo eziva hayi awumelanga uthanda uthetha ngolu hlobo uthethisa umntu ongutata. Sisi uzoyibona xa seyifikile yakhe i-turn, hopefully ayifiki. Hopefully ayizofika but hayi sisi you'll see, wait for your turn apha. Nawe uzobizwa into ethile nethile once ubone uba i-shenanigans hayi this is too much uthethe kuzothiwa utheni what. But ke mhlawumbi wena uze nenye. Uyaqonda? Uze nenye wena uyakwazi uyihendlisha izinto ezinjeya ezenziwa nguMpumelelo. But izolo wena Amahle bendicinga fanuba uzoyishaya iguqa ukhe ubonise uTirelo into yobana kwenziwa njani. Utheni sisi ungakhange uyishaye iguqa because kaloku wawutshilo ukuthi wathi wena uyamguqela ngoku ucela uphakelwa awumshayeli iguqa. Bendifuna ke nono umshayele iguqa kanjani so that noTirelo afunde 1 or 2 tips okanye afune laa nto usherisha ii-tips zakho. Uyandisand? Because kaloku wena uswiti njengehani ngoku and I'm sure mhlawumbi nezinto ozenzayo ezinayo zoguqa ziyakhontribhuyutha. Uyabona uba ube ngu-sweetheart ube hani. Kanti ngokhe wanika uTiri ii-tips uba ntombi ungathethi kakhulu ushaye iguqa nje wena, guqe ngamadolo. Siyambona wethu uSine nee-sisters zakhe mani sike ndayithanda i-sisterhood yabo. Bayoklina olu tata and wonke umntu uye wavuma. Nangona uTiri bengakhange bamxelele yonke into but naye uphele engena ebafundisa nolaa nto ke ii-curtains ntontoni. No man ndi-proud of i-sisterhood yenu. Yazi ndiyayithanda maan. Hayi please ndiyayithanda intle laa nto leyo. Tiri ke ntombi andiyazi ke nono from Sosha to Bhubesi. Ingathi ngobuyela apho like laa nto wawuzenza kuqala ke nono zazikwenza uba ube sweeter than honey. Buyela nono apho ungathethi gqithi. Ndiyazi ke funeka uthethe nabantu, ChatGPT ukhalele kuye.